Nijang Karbi Anglong Hawaipur along kedopontang BJP mass joining program along Congress APHLC asong atum kadokave pangrumpet pen bang 700 kachepa-okdunpo alam ke ahok kali. Bangso alamthe pen Hawaipur adangpi along APHLC kedo arong tin along ta birta chi-up thailo. Nahok ta APHLC amonit BJP along kachepa-okdun abang ave pusi chethan untilo. Lasi BJP rat chari asong atum lake arat aphan, Karbi akhei aphan pamanghuji aphansi bangso asai ke keklempon. Lapen haladak mate BJP mass joining along ke tangka aphansi keklemponchot. Athe abarim a BJP atum aphan pangrumsi APHLC pachekrong pen tangka kivuk-i atovar chotlo pusi akoi pipon. Arnisi kedamtang June 24 arni dak Hawaipur Sport Complex, Hawaipur High Secondary Sport Complex along BJP mass joining apado BJP program along ilitum KAAC a CEM Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang akehai abang lam ningjeponlo je APHLC Hawaipur along pen APHLC 1800, more than 1800 vote nangchepa-okdunlo BJP along. O labang ke chobai alam, labang ke fake. Halaso arni totally pachingvuipet pen BJP amonit BJP worker atum ta pangvuipet te inglong aso lapen Karbi akhei a vote ke amonit ke a population ke lapu-an mate 2000 anta above be. Tangte konat pensi la APHLC amonit la kedolo lapen haladak pan amonit ke lengdun set ma. Lake manghu meme lapen chobai meme alamlo, kachobai alamlo. Lasi halake haladak ground worker mate BJP kedotang atum aphansi photo pachikup madet pusi not banghini atum nangpachini lapen ahok kali lapu-an amonit ke. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.